Shmai pawb, George ydw i. Heddiw dwi'n mynd I siarad am y peth anoddaf pan fi'n dysgu Cymraeg. So, pan nes I ddechrau I ddysgu Cymraeg, mae'r peth anoddaf, mae'r treigladau. Mae'r quite confusing pan ti'n dechrau. Paid y boeni. Wnaeth yn modryb daid I mi paid y boeni. Achos pan ti'n siarad, mae'r treigladau yn flow naturally. Ac os wyt ti'n anghofio, paid y boeni. Ac hefyd, mewn rhai lleoedd yn Gymru, fel yn y Gogledd, dydy'r pobl ddim yn siarad hefo'r treigladau. Well, some treigladau. Fel mae'r pobl yn dweud plant hi, nid ei phlant. Neu phlant hi. Yeah, I think that's it.